Ini tembok. Héi, apa kegaé ini nih? Apa kegaé ini? Apa nih? Yang kedék. Sing, sing, madal. Cos kena. Oh, yang kecos lo, celep pada sakit ini, celep. Nén malu, apa? Apa masalah nén nih, Adi, yang Adi ganti kecos. Kan nak kéné misi di WA é. Setelah tiang maca WA to, ngenikang kal ketemuan. Ya curigalah tiang. Tiang kan kurenan itu. Ijo mana maca WA? Di HP, ijo masa di teflon, eh? Oh. Oh, asin, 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 asin. Oh, iya, iya, iya. Ya, apalagi nih ada orang dingeh koné ada gosip. Oh, ini kompor gas gitu. Nih orang pro. Ben bukan WA. Oh. Boleh tuh tiang takon. Tahu-tahu bedini. Begitu, begitu tukluk dah semuanya itu. Iya. Coba jelasin jani apa toh? Oke, tuh ini masalahnya. Seharusnya beli kan ngomong aja. Ini kengé lacur. Sebenarnya masalah kengé lacur adalah nih. Adi gitu, nih nak main kalau ngalih proyek sebenarnya, kan ngalih gaé, abang payu beli kopi. Seharusnya ngomong kayak beli aja tiang. Adi aja menap, adi aja mesasat. Nih, tuh, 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 bukti nih, tuh, tuh, proyek nih, tuh. Proyek gambar tuh, gambar. Ya, mani-mani ngedeng, oke, si tawang. Tahu, berarti kan nggak ngipi sage. Meni masih ngomong. Ada kompor gas ngomong gitu aja ngeredak mah ida dene. Mana ada kompor meledak. Nih, baru ngomong. Gitu ya dingeh di jalan nih, gitu ya orang nih. Yang bener-bener orang yang menggenep. Si pasang bedal. Apalagi ya, apa sing ada pekat tuh. Mati lu. Nah. Kene nyen Bu Ayan, ne nak ngomongan proyek yang aja kepan baluk. Sing ada unduk kene kit. Mani-mani beli masih ngorang, oke. Tuh karena pengenggalan, nega ada pengenggalan kita ketemu gitu. Tuh tunan telepon di margan sing misi paket HP ini sing kita nelpon sing 16 kali. Jadi ngeredak ini mudah-mudahan ini bakat tuh. Ini nak ajak dua. Saring-saringin yang ningah berita. Pang sing iraga nih bener-bener kene nyanan orang buyu. Ada masalah. Ini masih aman ngalih selingkuhan, nang ngalih selingkuhan ani bagus. Sing ngalih ceropan balep. Ya, nawa cara jani jok ngomong, ya, bener, san. Yo, yo, ini cerak, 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 cerak hilang. Sikat dat pasang pising bang, meli apa sing bang. Pis ini baru kalau bakat, bejanian bakat nih, boy ngalang retak ini rok kengkenan gitu. Yo, gedang pasang mani-mani ngomong, oke, nawang. Pindah naik, pindah naik. Kat, kemana? Pindah. Sakit dur bana ngenemin deket. Eh, lo. Nah, ada apa tuh? Adi jak mau belang-belengan. Bisa ada? Hah? Ada pengina kehilangan manuk. Ino. Anu. Manuk no melali, ngalih pengina lenan. Bah, mengerti? Yang saya ngerti pikir malu tuh. Ndak urus dah. Oh? Milu né lah.